ccarkeɣ yid-wen. Tagi di Aldi i tt-id-wwiɣ. I wigad Yessi zwarent. Zwarent ar ṭumubil. Bac ad qeɛɛdeɣ akka iman-iw. Asemmiḍ berra, ur bɣiɣ ara yiwet ubeḥri. نروح هذا القطوع. Yeah, I found one that had this. That one here. Look at this. It's this. Yeah, because I hate that. I hate that. I hate your chocolate bar. Lqeḍyan i giɣ ɣer imekwan-nsen. Umbeɛd ad xedmeɣ chou-fleur, yeɛni ccɣel n ugaṭu. Amack-it mliḥ, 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 mliḥ. Ur ẓriɣ ara ahat kunwi, kunemti, ahat ad tesfaydim di chou-fleur-agi. Llan wigad i d-yeqqaren s teqbaylit, qqaren-as s teqbaylit, s tmaziɣt, yeɛni takernennayt. Ur ẓriɣ ara, ur tḥeqqeɣ ara mliḥ belli llan wigad yeqqaren takernennayt, ur ẓriɣ ara. Daɣen llan wigad i d-yeqqaren awal-agi ɣer ɣer-sen d lɛib, axaṭer nniɣ-tt-id di live tikkelt i iɛeddan, nnan-d nekkni awal-agi d lɛib fell-aneɣ. Almuhim, dqiqa kan ad wen-d-ssekneɣ yiwet n lḥaǧa. Uɣeɣ-tt-id tagi di Aldi, di Aldi, d yelli yeɛni i yeseyfen fell-i, tenna-yi-d ad tt-id-aɣeɣ. Tura ad tt-id-ssekneɣ. Yeɛni d la crème n wudem. It's a watermelon gel moisturizer with a vitamin E, voilà, and watermelon fruit extract. Tura, d Kate, yeɛni, i iselfen fell-i, tenna-yi-d ad as-tawiḍ amack-it i wudem-im. Ẓriɣ, ad wen-tt-id-sekneɣ sdaxel. Ad wen-tt-id-sekneɣ sdaxel, ataya. Ma yella ka sdaxel, ad s-tafem akkagi. Hataya. Yeɛni tettwaxdam i ṣṣbeḥ. Ẓriɣ anda ad tt-id-twalim ma dagi. Nnan tzemreḍ ad tt-txedmeḍ ṣṣbeḥ, u daɣen tameddit. Telha même i wass akkagi di la journée, ad tt-yessexdem bnadem. Ma akken i ken-ɛuhdeɣ, nniɣ-awen ad xedmeɣ chou-fleur di lfur, yeɛni di lmul, ccɣel am ugaṭu. Ar ɣur-i dɣa atan rriɣ-tt ad d-terkem. Ar ɣur-i aksum yeẓden, akk d ifelfel azeggaɣ, akk d lkesber ineɣden, akk d lkemmun, akk d lmelḥ. Sɛiɣ ar ɣur-i daɣen lkesber n yifer d lmeɛdnus d ṭumaṭic, ifelfel aḥlawan azeggaɣ, d lebṣel n yifer akked ticcert. Yeɛni ad ten-ɛefḍeɣ irkelli, ad ten-rwiɣ akken iwata lḥal, ad ten-sdukleɣ irkelli, ad ten-ǧǧeɣ akken ad yeqqim waḥed 5 dqayeq. Nuḥwaǧ, ad niḥwiǧ neɣ nuḥwaǧ rebɛa ar xemsa n tmellalin. Ad tent-nerwi akken iwata lḥal, axaṭer ad tent-neḥwiǧ akka ar deqqal. Yeɛni tebɛewt-d kan s ttawil-nwen, ad twalim amek ad d-nessewjed chou-fleur-agi s uksum yeẓden di lmul n ugaṭu. Yeɛni nezmer ad nessexdem lmul i ɣ-iɛeǧben. Nekkini atan yeqqal ad sxedmeɣ amecṭuḥ-agi, imi d waṭas i d-xedmeɣ, ur t-yettawi ara umecṭuḥ-agi, ad sxedmeɣ wagi-agi azeggaɣ-agi i d-sekneɣ akkagi tura. Ad ɛeddiɣ ad t-rucceɣ irkelli s zzit, sin ɣer-s ad s-rnuɣ daɣen lfarina. Azegzaw-agi tettwalim akkagi d ifer n tbitas, ad t-zewreɣ qbel, umbeɛd deg wakken-nni ara s-rnuɣ isufar-agi akk i d-iteddun akka tura. Tebɛewt-d kan ayma d taggara. Akken i d-tettwalim dagi xedmeɣ tibitas qbel, umbeɛd dikin d aksum-nni ɛeqqreɣ irkelli, sin ɣas rniɣ chou-fleur-agi di tlemmast. Sxedmeɣ aguglu-agi aleqqaq, yeɛni d la Vache qui rit. Umbeɛd dikint ad s-rnuɣ cwiya n tmellalin. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ nekkini sxedmeɣ xemsa tmellalin. Ad wen-d-iniɣ kunwi ahat tesxedmeḍ tlata ar snat, ɛla xaṭer tibitas-agi brant-d i waman mi d-yettewway di lfur. Am akka d-tettwalim akkagi, rniɣ-as tibitas-agi mxalafent, yeɛni ur ɛdilent ara akk d tigad-nni zewreɣ akkenni. Dagi di tmurt-agi mačči yiwen ṣṣenf kan n tbitas. Ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ aksum-agi yeẓden, umbeɛd ad s-rnuɣ timellalin, umbeɛd ad s-rnuɣ aguglu sufella. Sin ɣas ad t-id-ɣummeɣ s tbitas-agi, nezmer ad t-neǧǧ akkagi, nezmer ad t-id-nɣumm irkelli s tbitas. Ad t-rreɣ ɣer lfur ad d-yeww 40 n ddqayeq, ma yella kan ur d-yewwi ara, tzemrem ad terrem tikkelt nniḍen, ad tceɛlem ɣer 150 n lḥamu. Xedmeɣ-d tifelflin-agi tizeggaɣin timecṭaḥ, xedmeɣ-asent yeɛni lefromage-nni la Vache qui rit-nni ɣer daxel. Wa ad t-id-seḥneɣ irkelli umbeɛd. Lbaṭaṭa-agi sfureɣ-tt-id. Aql-i ad tt-id-zzuɣ akk akkagi. Ḥemmleɣ tamecṭuḥt-agi, lbaṭaṭa-agi tamecṭuḥt-agi d taẓident mliḥ mliḥ, xas yeclem telha. Syin ɣer-s xedmeɣ-as leɛqaqer, wa rniɣ-as taǧumbut akka, ur ḥawleɣ ara deg-s, nnefṣ n nnefṣ n tjumbut, akked ccelluṭ-agi, yeɛni lebṣel-agi. Ha-t-aya, xedmeɣ-d llubyan taleqqaqt, ad d-serseɣ lbaṭaṭa, yeɛni ad wen-d-iniɣ imensi d afessas mliḥ mliḥ, ur yessuzur ara. Tella deg-s llubyan taleqqaqt, lbaṭaṭa, atah tura chou-fleur-nni yeffeɣ-d si lfur, amack-it mliḥ mliḥ, yewwa-d akken ilaq. Timellalin-nni ffɣent-d irkelli. D acu kan, ma yella kunwi ad t-id-tekksem, xaṭer nekkini kkseɣ-t-id abrid, ufiɣ belli timellalin-nni ur wwant ara, rriɣ-t i wakken ad d-yernu tiwwin. Yeɛni ma ulac tzemrem ad s-tekksem timellalin-nni, ad tqelbem akkagi, ad d-neɣlen irkelli waman-nni. Ha-t-aya, mi ur ifetti ara, yelha kan ad yeṭṭef la forme-nni amack-itt. Wagi d imensi d afessas i lwacuy n rebɛa lwacuy. Ma kul yiwen ad yečč aḍebsi akkagi, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ amack-it. Ha-t-aya. Ssarameɣ d imensi, ssarameɣ d lvlog i wen-iɛeǧben, i kunwi, i kunemti akk, i wigad i yi-ḥemmlen. Ma d wigad i d-yemmagren tadwilt-agi, ssarameɣ i yi-d-tḍefrem, wa tɛefsem ɣef tqeffilt i yellan ddaw tedwilt-agi kan. Ad s-tafem tazeggaɣt akken mkul mi ara d-xedmeɣ amaynut, kunwi ad ken-id-ilaɛi d imezwura. Ihi, ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir. A timlilit yid-wen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ tagi, la sauce-agi, la sauce i d-xedmeɣ mi d-xedmeɣ akken lbaṭaṭa-nni. Ihi akka, ihi ad wen-d-iniɣ timlilit yid-wen deg wussan i d-iteddun.